It's an honor to introduce. He's my father-in-law. Amen. Ole tangata o mato no nofo fatasi mai lava I Samoa, Hawaii o mato fatasi e. Ole fono te talo lava. Every morning, 5 o'clock. Ele kai pasi male lima. Ava mai afo mai e mato. Te meo nofo fatasi umala mato. Ya ma nisi o uso oliu. Ya wai, man. He won't miss. If he say 5 o'clock, 5 o'clock. It'll taxi not 1 after 5. It's going to be before 5. And everybody's up all the time, every morning. That's what I remember about him. Leka kai misi le fono talo. Ske mi sau fia moi la vai luma. Le fono kalo. Amen. But you know, he's a man of God. You know, he's always there for us in times that we need to. He came here vai le upu le tu, then we always call him. You know, needs so strong. You know, then he'll give us a word, a scripture from the Bible, just to encourage us or to lead us where we have to lead. Amen. But you know, it's an honor to introduce him as my father-in-law. Le sunga ya fo mai pai pule, mai se pasi mole tu nefia. Wow, what an introduction. Thank you, Ota Ualava Shafana Douglas, Lausunga Lawa, Molana, introduction Tile, Paulme Yamosevi Ingoleli. Tato Tile Ola Upoletue Mumua na Velnea Nueva Yamusuiole, Tinal Ainga. Moliatu Lengang Faftaitele, Lesunga Popea, Maltinaya Teresa. No fa penei le la maua because ele alwa was tangate sautu atu nei. Amen. Afa ftaila na ona no ne avno o fa tangaina ma ua ya meselo tangata au ona ia te o ese upu mai le tua ne fiafi fa ftaitele mo lavno e lausunga al fengainga fa per first lady o tatu kale si nei e midway Fairway, o te manatua, tau sanga mo vai, o mato iai whaliniu, tau sa ili, sa mato malanga mai iai, mau masunga lino le mato whaifi au iai, si mato tinao tu au, sunga popea, taufi, o ia sa, te ia le ngā luenga o I Midway, lim whain ngalo ia tia unelo matua, tu lo. It's like a mother to us. Ia whaftaile tua o tūlai mai le sunga popea o salo, whasino leitina, taita ia ngā luenga. Nua whaftai atu le mamalo lau whai ngā luenga. Whātu ese atfoi le e ana le nei avanoa. Una o tatalaina, le nei avanoa o te tūlai atuai, so soani atu o ele upu whauina le li. Whatalo whatfoi se uso o ona ia nyuni, Malfaltua. It's good to see you, brother. House of the Lord. Ne o ona stangata fia ile tua. Pe folan tau chinonga stemi ufano. Faftai brother June. Famalolo sa. Famalolo ngā lue. O le fea untu ina lo loto ile tua le pola tata wo iai. Ono sai o lata mai le li. Tele tangata wo whaavai. Tele tangata wo give up. But I want you to know, o taui, o fatali mai langi. Ele maua ia popea ma Teresa. Langa e sawa te vai faltangata, whaingo whiene to elwese. Amen. Ai sawa te vai falenganga ile tua, e mawhaine e tu maua ina le mena te iai. Po le ale whaingata, o le ale ti ngā, o awha whia tauri, stay there. God will promote you. Promotion is of God. Ele mal tangata. Mele o te au ngange foi tal kale sia fa malo le tio fa mai Paulo la mau ma san te fia te loto mo ko nito sulima fa u pelima iva. O so pele yo to tu mau mala ma le fa nga etia.
Ina o tau I loa, e leo se mea wha leo ngā lo tau tau ti ngā I lari. Wa lata mai o ia. Wala wina al whanau ne yalu teimi. Suina al peso la unga le pote mna oe. Sua lau tusil tus pa ia, I welu o mata au pelua, o mai loa. Au sua tusil le kalesia, ai usul tato pesi. Praise the Lord. Profeta Yoelu mta au pelua, vai upusu maltasi, se vangata sfurlua. Ya umoto su ele la mosa na iluma ifua. O mta au pe fa tolu. A mosa fa, vai upusu sfurlua, masul tolu inala ma wais fi au mo ta tolu ne po. Ya mawala utusi ta au fi mai. Se yusu mu mo le peso la unga mal fi au le po. Ta tala lo loto mana fa iloya to church walata mailali. Praise the Lord. Walata mailali. Le aya se me o tus paia le o falia ma fa tinoina I vai tau neu tato yai. Fa ilonga ma va venga o me ututupu mai. Awati fefe. Praise the Lord. Vieleli. Hallelujah. Ese usoe o te la pata I atu tau fima uye sui lau manatu ua lata mai ole unga. Hallelujah. Ole ao mai tinga o malama pua puanga na le tu mau e faola ina lo soe o te lapata atu tau fimau ye sui lau manatu ua lata mai ole unga. Hallelujah. Ole ao o mai tinga o ma pua puanga o tu mau e faola ina be ma fai na te o le tinga. Hallelujah. Yes, ematautia sailine o se awala e faola ina ilauanga o Yesu wana o ia be mafaya hallelujah. Yes, Yosefo ematautia sailine o se awala e faola ina ilauanga o Yesu wana o ia ole o Yesu wana o ia olea o Yesu na o ia o ala. Hallelujah. Tele sivi ingo leli mulmuli e faftaia tu le au famalol nga lue famaloi pesenga mawalunga I le vi ingo le tua o tele I faolaina I se up fa pena moli mau mai ai stangata ia te au il faoltanga le tua tasiva fituvalu
A iai il tangata ngoia e Ronnie Inside Full Gospel. Sa no foi lo kase ngoia silafanga. A o maila ya sia silmesa mato no foi. O sola o lafi la lo moenga. O mato lo tula mo sai pa ya. Wal vai lo to vai fa. Amen. Ya. Alle alta malo sili tina sa ma si fenga na teimi fa ilangi wala wala li. O fai el to wain. Wano fai ai. A o mai e lone mlon to lu. Silfanga. Fai au la alu e fatau. Ai va vai aku elongi. E lo aku vai la lo moenga. O tonu ana fai lu pul na ta malo. A saulo to lu fai alu ma ave ona vai. Ila tai mutato la mosa. Ele fia oni meia. Langa foi lau o tatu o mai o tatu o lo tu sao. Amen. Fa vai forma todo pulanga se o tama ia na sui vai au mato nu pa vai ai mato o lot ia e fai mai loco ala lava nge ngok e o mai lai fafo peno fai atu ai wo fai nga luenga se fai au sia fu gospel fato lo ia istinal na vai tentelo ta o ia sias so se fai au ma o lo ole winga la tala ina o faltanga ta siva fitu valu o no fo mai e tu o la te mata e o ma mela uri e fa awol kunga la kamanga ka piango ya ma ko le kanga la awol uri I don't know how did I get to the altar call. Ale pesele no falngo ina lo na malu ila sona. Surely the presence of the Lord in this place. Au pesel na pese fail vala au sa tatangi o tu vai luma na uloai ele leia leli tau el ngaluenga pese tim eu loal tau o lo to vala wina la nga ye tangata e o mai lang mona le mana yo vi inga le tua e wina watu le up ala nga yoi le nga le tua ala pesenga ai ai le faunga hallelujah. Praise the Lord. Yo tato talo. Mato falongo ina lo mamalu le menei le tua. Faftai le tua yo vi inga. Tal tono mato loto ia fato familia la ufionga. Ona wa Paulo mato malosia e mato te fia vivi pea. Mato pepese pea. Mato pati pea. Mato malamalama la ufionga fa wina. Fa penale fio tapo inga te fia iai. Matou taune falon longo la upul nei po. Faftai la faunga la wauna alu male mana la fionga. Ngalu e senganga le tuolo mna miel nei afiafi. Iu nei la unga le vinga tu mau ya to nei. Taiao se yo favau. Amen. Fatau fatasi le. Yuelu luas futasi fangata sfutolu. Ya umana suelea ile amosa na soa upe fas fulua mas futolu fa samoa afa mo la tusi welu ia yoelu lua fa iposultasi sulua sultolu yoelu lua ia nei o fape mai Jehova yo to foi mai a tau mo to loto atoa male anapongi male ftangisi male tangi awe yo to saia o to loto ale o to of mo to e foi a Jehova lo to tua awa e lofa fua ma lofa muti vale o ia e telengese lona to sa ua telefoi lona lofa e sala mo ia ona ole leanga. A mo se fafa i upas fulua ma sumaltolu ai lumai foa. Amen. Faitau fatasi ia. Le melea fa pe ai ona o faia ia te oe a elue.
O te whaia le nei mea i a te oe. O le mea lava lea i Israel ue. I e sauni ai lua te whtai ai maloa tua. A wā whauta mai. O lea na whaia maunga. Mana whaia le matangi. Maua i whailo ina. Nā talona matangi. O lea na te li ua le tae ao le pauli uli. O lea savali lunga o mea maulu lunga o le lalulangi. O Jehova. O le atua o au. O lona suafa lea. Hallelujah. O Jehova. Le atua o au. That's his name. O te fia tala noia te oe te matau po whaingo fia. E vave al tatou launga. Nau te lofo sunga pea e fia i me pu. Ia ro sai me mo sina tolu tu la. Praise the Lord. Hallelujah. Fita noia te o se matau po whaingo fia va pea. Ole la patainga. Mo oe mo au. A warning is given to you, for me, and for all of us. Tupu tsunami nei Samoa 2009. There's a warning. Ke ia woso. Mai maua panga i loa le Samoa. Le aluaku tsunami. Sa ngua sua ifo e malamal kaya. Wa ilunga umo le maunga. Praise the Lord. Ele is a warning. Nga kao leongo pingi ma tsunami. Alu watu alto o sao le tua alu. Weva ailo langi vai taune. Ele ai se mea o tus paia e leo fa taun wina. Valo anga uma tus paia lele weva ai watutup. Every promise in the word has been fulfilled. The next thing is going to happen is he is coming back, church. Whether you like it or not, I am telling you, he's coming back. Be prepared. Upunari maltus paya yes sauni. Nalaw ta penangan na fai. We muy fai fiao. We ang ta sa lot. That's not prepared. Praise the Lord. Na lo sa mo to alu e tu ha. Tele yo tangata fe wa ile ye nei sole. Kalau siele kupul ko ka silipia. Ai kumu ya mako eskalia. Ole ika le fa au al fa ku melok. Atelo. Ai por senga fole mai vai usu le sa usu mako ai. Kola ko pe. Paulia ka sibe kola ko pe. Ai sia. E o failo la to malosi ale o se fina ngalo na le tua o lo po tu spaia tu mau se ya o ile fa va. I'm coming back, church. Pete manao yai pele ai. Manao e fai loia toe. Toi titia o te imo le tua. Mai mau penka kui loa. So ko kopia lau ka kalo. Lord, help me, oh God. O te le mana o te vai fa fitauli. Le se tala mal tus paia. Va vai te imo noa. Amen. Vaenga mo mua. Wai le na mai el fe aule. Eleo se CNN. Eleo se NBC. Eleo se Observer. Eleo se Kankafai News. God himself. Oye ole atua lau fetalai. Sauni Israel. Wow. Church, when God speaks, you better listen. You better listen up. Numero lusu tolfo upastul maleva. Eleo sangata le tua tala pelo ai oia. Eleo sangata foi salamo ai oia. Wana ia feta lai mai na telefa ia. Wana ia feta lai mai na telefa taunu ina ia. God is coming back. Bete manao ia talavou. Tu le mea na te faya. Stop now. Stop now. Langa ele kulo ki ngamo oi. Ele kulo ka mamo oi. Te tu ai luma le fo fama sino le tua. Konito alo lima, fai bosfulu, fai tau iai. Fai meu lato tu dai tasi luma le fo fama sino le tua. E ta l'Italia na men fai pele anga. Vanga mo muol na. Wai le sa welfare. Os kanka fai news. No? Amen. Aya. Ole tua la vai le ufete lai. Fama yo yova foi na tu le mai lo le siu fonga.
I ana au. A wae matua tele lava na naso. I vai mule vai mutasi. A wae ma mafa le aso Jehova. E matua ma tautia. Po ai se na te mawhaia o Natalia. Wow. Ia kakuolo ia ngoa sko ingo moa. Anga ola ngoa pe ka so kelea. Praise the Lord. Fika mai oe. Le wa kolo rusu 5 kausanga. Oi, I mean 65. Kele lo suma yung fianga olichu. Fia ko sanga kemi. 65. Number 1. Number 1 now, number 2 June. Number 1 pastor. Kango e fika falma fofau. Se lau luas puta sanga valau talai no. 120 years, tole. Midway. O mai faulva. Australia, Samoa. O mai faulva, o la saule lolo. Mexoli. Kamalo e wole angalu. A onga ponga saule fa me yanga me vale va pela. Ele onga noali. Hallelujah. Ke lol mem ka kiele ku. Wa. Wala lo fi fa ka uli ma lo fi fai tanga tole tu. Tana le tu po na vai langi. Fa amatala po na vai le ele a rifolo. Rifolo fta ya fa maya. Ole mem ka kiele o kelo. Kele mangung fa lo inga lo tanga. Amen. Na te lo. Tai lo mal tu ainga. Lit vai le me fa monia le maulia. Ali ele vai mal da tua. A mal po fine mal po fine. Le ai. A wa vai kai mingi. Wa figa mal figa. Kama lo wa kopu. Al me ka kia e o ka Samoa. Wa kopu. Why? Jesus is coming back. Jesus is coming back. Fa mai wa tu putele la mio leanga. Ma fa mai tu spaia. Ai pei ona po no. Fa tu sa ia ile tu aisa. It's going to happen. Ale me maka kia ngala fai ka ko ia. So le kelo mangu so le fa la inga lo kanga. Yes. Wa kai lo maku ainga we can laugh about it, yes. But it's a true story. Why? Mai ka ka malo. Wa inga ole mangu finge man mangangi. Ele po mal finge. O mai kai lo mai ku ainga. Halu faifu. Hola. Ngal ko valu kangak. Awa fias fulu mangu la wai kongol va. Amen. Ai mangu le angal va. Ai mangongi lu mole ku aisa. Kaluet fa non kakala boli ia maleuska. Ya la lela ko pe ngai lu ngol vai. Fiu ko va la. Lela uma. Le ya ali pe. Lua. Família tua. Olha a tua, olha a fetalai. E essa uni. Lua te fatai ya imaia. Are you ready to meet your God? I don't know the answer. Olmeleku. Kapenga lo olanga. Olmeleku. Olwalu fo kapenga lo olanga lis. Why, Pastor? I don't waste time again with 5-4 kala olis kaka. Maka kapenga fola olanga yungi ya. Why pe yungi la lo ko lo kapenga lo olanga. Abratun. Sole, kapenga lo olanga. Ol memari. Olanga e ki olki lo olanga. Amanga ki lo kolanga. Amanga ki muy ke muy. Amanga ki lunga lele lunga loko mawalunga fama. Amanga foi ki aka ki aka. Amanga ki fi sa loko ki sa loko ya so maisa. You have the key of your life. Prepare yourself. Jesus is coming back. Leva Finglo pope con o kako kalesia. Amen. Nakilala nila si silok pupi. Ang mga kumulmuli la faya. Sa may Yesu. Kailan may faftay lali.
O ia na umai el fatonunga. O ia leo le asau e te rufetawi. E toi au mai malana tala ia te oe. Ia e toi foi mai ia te au. The only way you will make it to heaven for you to humble yourself and return to God. O ia foi lau kai fai mai. Ia e toi foi mai ia te au. Amen. E ke le koe alu skangaka. Kai mila ya sola talo sausunga pe o mako yai o isamo. Falongo kala ko inga mai. O li sa ori sa uli ya pakele. Se pakele. Tuli pakele o inga. Lan mo grup. Se va mole onge e ka me ka pese lo ko pe ilanga leo le ko fa ko le. Ames ko inga. Yungi ya menga grup. Me kala yungi. Se o wal fo malis ke nga pu. Me pakele. Oi, soli. O ke pisa le fo ke al malis ke. We mam la mai me le ka fo yo. Awa ke ko ya lus kangaka. Watatana ele atua le vanoa. Ilunga o kale varia, fai mai ia, ua tau no, wa faile nei mo oi, o la me ke se ai, alu wai o kuli vai, fa pe atu le tua, o a ule nei a fai mo oi. Ba wal mem la oi le, sau malo loto, ua saia, ele ulo wof. Sau malo loto l'ultimo maia, ma e toi fo I mai le, the only way you will escape the wrath of God. Le ngata wa tau mai ia fe au toi au mai ia mala sau ke no fika ia mai ia ko fai mai ia Angela foi mai le tua au ke foi ia foma. Praise the Lord. Au ko foi lok mamonga foi sao mai au ele foi sao mai au ele. Church, there is a message for us today. Return to God. The only way we can escape the wrath of God is coming. Wherever I may wa kupungin laulang. Wherever I may latest ke lopo maya ko wa fai me o panki ke fongi. That was never then before. Kupu kele la mi leanga. Ka fanga ngai kangaka e lo mai Australia ka fanga ngai ka meki I Florida. Praise the Lord. Pule yola. Fasio ngaka pe me fua, vole ko fe feloki. O sa wol traki em ko kia. O fiu ma ko kuri la ula wai traki sa moa, o la ya fai, e fkali o ko la udi kaya. O e fai truck mkwa ai ma losi truck, se o kai me sa wa Yesu, ngai le o e le afia fa fa. Wala iunga nga. Wala iunga nga usoi. La o pai ale tu ale fia file. But let me tell you something. You can never escape the wrath of my tuspaia. Ole aso e matautia. Wow. E matua matautia. Ole aso kemi mo ole vai. Kemi la tau Yesu e sung. Vai ka u e ka ke akalie. A kongi a ko ka u le mele. Al mem ka ke fai ka ku spe mo lafi. E kukupu ai ilo. Ma kola fa lo kala ka ma fa le nganga. O sunga pe o mo le ka kolau. Holy Jesus. Sa ungi si o si. Fai langa revival. O le kala la si o si. O la mo fai e peni hin, fai fa malolonga le fai ia. Ista pasta. E ma sani mo le tu. Fale ya malaya so foi o que malaya. La on pongi de vaso aqua. Me malaya, si que valia. E esse vala wing o penini, esse lo vala wing. Mas o que me faia? Okay. Alecia, awo que o la faca. Wala ma se o mena na mai le tua. Ola inga. Awo que o la copy. E nela fa uma. Se o se ale kas alula ko faiva. Ma poe malingo li sa so moskivi. Ya
ai lo sa ula poe fa ko lo poe la fa ngo kasios lo poe se lingo ko so mai la sa ula da fa mam la masunga lino atu ko so mai lo li o mai le al pau la o mai lunga a koe moko kwa olo se me kala poe a lingo se lingo kwa elang nga ko e lua kwa ia a mai jos wala au ia sau la ka ko wala au ia ko sau ya mi ele a o watu le wo mo ya a se valia ko ka malo ali siaso vai ku karisami o ka walanga mais kasiolo fiola ku lo malo le ki kilo ko o soli mango ko la los kam ko fulo ka malo le kaya lo le karisami se fe mal kama kala alu le al vayaso mo lo le ile lang so kula fo ava kulo le ile alu o ngo fu mangila per ka ko mafkan ki kilo kulo kam soli o ka malo le se fe le sa fa ya ku i o fa msingo e ka mo mailing yo laka melo ka mo ye lo ka mo le se fe ya laki nge fo la u le o ma lo le fa msingo le ngo fa o lo ngo la ke so si uso mai sa ke man ko fo ya u le se fe mai family fa msingo yes son I remember you correctly but was then I was a savior, but now I am the judge. Malilo loko wa ul fam singol kemi. Judge, Jesus is going to be your judge. He is coming back. Ele o ke sau o io le faola. Ai sau o io la famasino ia te oe. Po wa o me fai. E per iva luas fulfito. Mai wa mo to fia mo tanga uma tasi la to uti. Ai muliane. O le whaamsinonga. Whamanuele tua lau whanangolongo le po. Father, we thank you. Whaaftai lau upu lea fiafi. O umar sa ile tangata. O mawhoi ntui nātu I lau kalesia. Whaaftai lau whaunga I a te oelo lava vi inga. O no Yesu. Amene. Ma amene tu.